Todo. Bien, los compañeros, ¿eh? Bien. Un momento, diputado. Un momento, por favor, al orador. Se le solicita a toda la asamblea, por favor, guardar el silencio oportuno y poner atención al orador para que pueda iniciar con su intervención. Adelante, diputado. Gracias, presidenta. Se le solicita, por favor, a la asamblea que guarde el respeto debido para iniciar con el último pronunciamiento.